manomu-nomu haroromuna masuk tuinganan naung taparadion bohang amangara di hamu hula-hula nami di hamu abang baru alanung amangara di hami hula-hula muna yang masuk mahami tupogu di alamata jadilas amang baru ima nagabe majalo wasataya partikia tu amang baru nami mi hamu mangarade alani amang permusik nami Ya, dia makanya. alaneng tomo-tomo nami nama hula-hula nami menurung masuk tuinganan nang hubarade hami alani baik damang musik panomo-nomone tapasiat hula-hula termasuk hak matu hamu hula-hula nami atami ima tu halaman nomor 2 nomor sanga botutu ima namang udurhon anak doho parumaita ima nang majalo pasu-pasu pardongas saripeon siap bagas joron itu atai marhite nabosonai tutu las roha nami dihamu raja di pamurun nami nunga ditemu-temu hamu kami masuk tuinginata dia pala pertikianon jadi songon ima songon bawa nami dihamu raja di pamurun nami mulai hati mak